Ashish না নাকি স্যার? যখন আমাদের জনজাতি সাংবাদিক ভাই আশিস দেববর্মা যে বিয়ে বাড়ি থেকে আসছিল, তখন ওনাকে বেধড়ক মারধর করা হয়। রাত তখন 11টা, 11:15টা বাজে এবং বন্দুকের বাট দিয়ে ওকে মারে। তো এটা একটা ভয়ানক বিষয় যে কালকে ওকে ওরা হত্যা করারই প্ল্যান ছিল। তারপরে লোকজন আসাতে ওরা পালিয়ে যায়, কিন্তু আশিস কই? ওর মাথাতে এইরকম বাট দিয়ে, এই দেখেন, এই দেখেন, এখনো এই দেখেন, এই দেখেন, বাটের চিহ্ন আছে এখনো, এই দেখেন, এই দেখেন। তো আজকে আমরা খুমলুং থানাতে এসেছি এবং ওসির সাথে কথা হয়েছে, ওসিকে আমরা লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছি। আমরা ওনাকে একদিন সময় দিয়েছি, উনি যদি আসামি গ্রেপ্তার না করে, তাহলে আমরা এখানে যা যা করার আমরা করব। কালকে আমাদের আগরতলায় এইসব সাংবাদিকদের বিষয়ে একটা আমাদের বড় ধর্ণা আছে রবি ভবনের সামনে। তো কালকার দিনটার পরে যদি আসামি অ্যারেস্ট না হয়, তাহলে আমরা এখানে এসেও আমরা ধর্ণা করব। কারণ এগুলো আমরা কখনো মেনে নিই না। আর আমরা বলেছি, যেখানে সাংবাদিক আক্রান্ত হবে, সেখানে আমরা যাব। আজকে আমরা এসেছি এবং আগামীতে যদি কোনো ঘটনা কেউ যদি ভেবে থাকেন সাংবাদিকদের উপর করবেন, সেটা ভুলেও করবেন না, কারণ এটা আপনারা পরবর্তী সময়ে এটা আমরা ট্যাকেল দিতে পারবেন না। Camera, camera. Belai uanama singcha patimung miya horo, horni jephuru kalai pandani bo Khumulwngni no chini Tiprasa koktwma thumnai Ashish Debbarma, bini logio tei khoroksa sikla tongo, bo koktwma thumnai ya. Bono bathak rwui lamao kaduli bujak kha, silaini gada bai bono bokhorogo tokjak kha. Belai kirima singcha khe borok kwrwino bujak kha. Chwng miya horono koktwma mankha, phiyaba chwng horni bising phailiya. Naidi kok hwnkha hwnkhe bujaknai, koktwma thumnai bobo Tiprasa, bunairok borokbo Tiprasa. Chwng bai chwng jodi obo hai khe bulai toklai wng tongkha hwnkhe, o jagao chini yokmung, chini freedom bo jagao tong. Naidi chwng Khumulwng Press Club wngthung, Agartala Press Club wngthung, sara Tripura rajyao je koktwma thumnai je jagao attack wngmani khna kheno chwng ah jagao thang sogwi o chini Agartala Press Club ni tini President Pranab Sarkar phai sokpaijak, Tripura Electronic Media Society ni yango Surajit da sokpaijak, chini Samresh da sokpaijak, Khumulwng Press Club ni President sokpaijak. Chwng khnamani logi logi no tini Radhapur thana o FIR lodge khlaijak kha. 24 ghonta ni bisingo jodi no je asami arrest khlaijak ya hwnkha khe, thaching norok Agartala Press Club ni President samani khna khna, chwng thana bwskango o road block khainai. Khanani program paimani yagulo jodi no arrest wngya kho chwng koktwma mankha hwnkhe, chwng oro phai Radhapur thana bwskango gherao khainai, erpore road block khainai. Chwng jora rwkha Radhapur thanani police no 24 ghonta ni bisingo asami rok arrest wngnani bagwi. Obo simi ya, bobishoto Tiprasa koktwma thumnai simi ya, sara rajyoni bo jesa channel phano samung khai thung, jesa press club ni member phano wngthung, bo jodi attack wngkha hwnkhe logi logi chwng borokni bagwi bachanai, borokni ganao bachanai. Obo chini press club tei chwng media songothon ni obo chini dayitto, chini responsibility. Chwng jora rwnai 24 ghonta ni bisingo jodi arrest wngya khe bwskang jorao chwng phunugwi rwnai, sara Tripura ni sangbadik rok tamo khlai man, man ya norok nai tongdi kisa. আমি কপর তুই কই? Miya chwng kaisa kali panda o thangwi phaimani ani mwnai khoroksa tongo ani bike ni achukjak tongo bo aphuru. Hwnkhe chwng yang tini thanglaimani thana gana tei yang bar gana tei khai thanglaimani. Chwngno khoroksa khoroknwi rok ano bathak din sakha, ang bathakha do tamo dara ano thangma khe nwng koktwma thumnai nwng chini bagwi kaham naiya. BJP rokni bai kaham naiya, omo hai rokni sawi tai Tipra Mothano himi, Tipra Mothani media hinwi chwngno miya omo khe hinwi chwngno bu. Khe chwngno bui kajului bukha ani bokhorok phati paikha, khe yakrok khaklap rok sai tong ta phano khaklap rok kadul kha borok. Borok silai gada, silai nahanani thangmani silai last digi silai tuwi ano silaini khikorok bai ano bokhorok rwkha ta. Bo somoi? Abo chwng thangwi tongma khe 11ta, 11:30, 11:10 o. Nwng khe sira sini nono bunai rokno? Ni sino ang kaham. তাদেরকে কাউকে চিনো? একজন চিনি। একজনকে চিনো? নাম কি? নাম তো এখন Khorok bwswk rokna nono? Borok kwbangma no. Pas soi jon. Bo jaga o buja? O je o park ganani ayang, bongni party office bwskango no. Nwng hwnkha khe nono bumani yagulo nwng kharwi da bachi na ki police thangwi da bachi nwng? Ang puila bujak tongphuru o police rok tongo, jaga kwbangma police tongo. Borok ang chirikha, borok serbi bo tongo, borok ano kuno help khailiya borok. Hwnkhe ang opai khe borok police phaichini hwnkhe ang thangwi paikha ta. Hwnkhe borok ano tei bunai police ni bwskango phano se, omo hai. Bwskango police se tongo, hwnkhe bo silai bai bukha nono. Borok police ni kotorno, borok kotorno tlango ta chwngno. Kotorno tlangwi bo ta silai gada bai. Norok khorok bwswk? Chwng khoroknwi tongmani bike. Tei khoroksani logi tongnai bini bumung khe tamo? Ani mwnai Akash Debbarma.